Hakun aja malawani bancir asal jangan betamu. Mun malawaninya bechattingan ha kada apa-apa. Kada apa-apa, bakawanan ya lah. Iya. Pacang betamu disuduknya saurang deh. Tuh harga diri. Habis am. Pagat urat jagau. Aku tuh berokok tuh mulai bahari, mulai SD tuh. Tapi kau beruku nang kaya itu wara kalo. Nya beruku tuh ada nang jaka ke dalam. Kada, kada. Jadi aku tuh beruku mulai bahari zaman paikat. Zaman paikat beruku dah. Habis anu kursi, anu kursi neneng aku tataki. Misalnya kawin maharnya lagu ada ya, belum ada sakulih. Kalau misalnya jepit ada dah. Ada kuitannya kada hendak jua. Apa aja yang ini lagu wara. Hai, terima kasih sudah ngeklik video ini. Dukung channel ini dengan cara subscribe dan share, karena ada motivasi dan edukasi di dalamnya. Tonton sampai habis agar Anda bisa memahami isinya. Oke, selamat menonton. Lima, empat, tiga, dua, satu, buka lawang. Kafe Official. Akhirnya kawa jua datang. Iya am. Sampai jauh di sini lih. Sampai jua di pondok studio nih. Kan tuh bagana di Kaltim lih wahini lih. Ya, di Kaltim kan. Asalnya di? Asalnya di Barabai, bediam. Mulai pabila ikam di Kaltim tuh? Lawas sudah, sekitar 2 tahun yang lalu lah. Di Kaltim tuh ada keluarga kah atau ikam seorang perantau? Ada keluargaku. Keluarga. Pamanku di situ kan. Nah, sidin membawa aku ke situ. Kalau nya kuitan? Kuitan di sini ai. Makanya aku hitungannya merantau lah di situ tuh. Merantau. Merantau kan. Kada ada gawian, ya baulah channel YouTube aja lagi. Channel YouTube KHP Official, KHP Official 2. Dua lih. Dua channelnya han. Ketahuan benar kalo lih. Ih. Supaya AdSense-nya banyak kawan ai. AdSense-nya banyak. Rokok Troy kita nah. Oh, Troy nah. Tapi video aku tuh dolar kuning mah kebanyakan jua. Kenapa? Jadi ngalih ai. Mereka tahu kalo kontenku tuh. Ya, reaksi. Iya, video-videonya bubuhan nang nona gesek. Nona gesek tuh bila ada nona gesek, dolar kuning dah, pasti dah itu. Kan ikam tahu jogetannya kan? Iya, agak sedikit pemersatu lah. Ih. Tapi karena itu orang-orang banyak. Nah, itu pang jua. Nah, termasuk aku. Soalnya aku sulitnya suah ada baulah konten yang bagus kaya itu nah. Yang mendidik. Bahkan aku suah wawancara lawan kepala dinas. Nah, itu tuh kada banyak penontonnya. Maka aku handak banyak penontonnya kan, kada semangat jua aku anu, maulah konten kada banyak. Iya. Padahal aku isinya bagus. Sekali konten nang pina hungang sekalinya bah. Itu yang rame. Itu yang rame. KHP Official diulah tanggal 3 Oktober 2017. Iya. Ditonton sudah lebih dari 3 jutaan. Iya. Terus ada pulang yang kedua, KHP Official 2. Ganda. Nah, ganda kan. Dapat dua dolarnya dong. Ya, hadang lo kita berokok dulu nah. Aku berokok dulu. Berokok dulu kawan lah. Pokoknya merek Troy. Troy pastinya kan. Sebelumnya? Sebelumnya ya macam-macam aja aku. Cuma aku cari nang tamurah aja rokok kan. Lagi itu sempat apa sama tuh? Semalam tuh El Abol. El Abol. Kenapa jadi ke Troy? Kurang lebih aja kan rasanya jua. Cuman tetap pang nyaman El Abol. Cuman karena ekonomiku kawan ai pina nang han. Itu tahu aja jadi apa, dikontrak oleh Troy kah atau? Kada, karena aku ketuju bener ai. Aku kada pernah modelnya membatasi diriku untuk menyambatkan satu merek kah. Misalnya aku ketuju, aku sambat jua ai. Aku suka Troy jaku. Aku ada suka Hantu Banyu misalnya kan. Apa Hantu Banyu tuh yang Iya, itu. Yang mana aja. Nah, bicara YouTuber Banua. Orang-orang mengenal KHP Official, ngaran asli Zainal Kahfi. Iya. Jujur. Orang-orang mengenal KHP Official itu dengan YouTuber yang berbahasa Banjar. Aku heran. Lagi dulu aku menonton pas punmu 10 ribuan. Iya. Wah, jaku nih ada YouTuber Banua pakai bahasa Banjar. Kulihat, kupantau, ini bakal berkembang kah atau kada? Soalnya kalau nya bahasa Banjar, orang luar paling nonton satumat ampih. Kupantau, pantau, akhirnya jadi 20 ribu. Si di 20 ribu tuh rasanya kan merancak kada mau upload lagi lih, kada lagi sudah. Tapi ada aja live, live, live. Ada aja live, live kan. Imbah itu timbul jadi 40 ribu subscriber. Nah. Nah, di situ, wah, jawaban nih. Aku kan mantau terus. Ternyata YouTube pakai bahasa Banjar, wah, kawa berkembang. Kawa aja menjual lumayan anu lah istilahnya lih. Walaupun kada membunguli orang. Kada. Membangun channel. Kalaunya aku kulihat, kan aku sudah setahun melihat channel ikam tuh. Pernah perjalanan. Orang kalaunya melihat, wow, ini banyak, banyak subscribernya, nyamannya inya jadi YouTuber. Nah, tapi buhannya tuh kada tahu aslinya tuh kayak apa. Perjalanan. Apakah nyaman menjadi YouTuber tuh perjalanan tuh atau ada suka dukanya? Banyak ai suka dukanya. Terutama pas pertama-tama tuh nah. Aku kan beulah anu, beulah channel. Sebenarnya channelku itu aku sebenarnya kada hendak kada jadi YouTuber tuh awalnya tuh. Tapi karena kebetulan waktu itu aku beisi pacar kan. Oh, iya. Suah pang sudah kusambat ini di channelku. Beisi pacar. Nah, pacarku tuh pina kada baik lawan aku, menyambati kada kakaruan kawan ai. Nah, akhirnya aku termotivasi untuk jadi YouTuber. Inya nyambat aku pang. Siapa jarnya yang handak menonton pian itu kada kakaruan bepandir. Oh, jaku ikam. Nah, aku buktikan, cuman lapah banar pang kam. Setahunan aku hah. Liwar. Tapi mungkin nya nonton nih nyesal ikam kalau. Woi. Kan. Kayak di film Tenggelamnya Kapal Van der Wijck, kalau yang kita sukses, maka mantan kita akan menengadah melihat. Iya, iya, bujur, bujur. Aku nonton jua Kapal Van der Wijck tuh. Nah, aku sama. Nangis tiga kali aku. Tiga kali nonton tiga kali nangis. Iya, tiga kali. Kenapa tuh? Karena sedih banar lagu anunya apa filmnya itu nah. Kira rokoknya habis. Kada, bujuran aku nih dasar anu kan menghayati banar bila nonton-nonton film gitu. Oh. Kalaunya dilihat seorang Kahfi Officialnya selalu ceria. Kan konten-kontennya tentang hiburan. Iya. Nah, orang melihat kamu tuh ceria-ceria aja. Orang yang nonton hendaknya oh hiburan-hiburan. Iya, iya. Tapi di kenyataan aslinya ada jua sedihnya. Ada jua sedihnya kam. Aku sedihnya hidupku tuh di urusan cinta aja sebenarnya. Kalau di lain kadada. Kalau di lain kadada, insya Allah kadada. Cinta aku gagal tarus kawan ai, entah kenapa kam. Ditinggalakan gara-gara aku dulu bepanau pang di sini nah. Tapi jadi ini ada lagi. Kadada lagi. Dah aku ubati pang jua kan. Masa aku bepanau tarus. Jadi kuobati panau aku tuh. Akhirnya ya kada payu-payu banar kada jua aku. Pokoknya cinta aku dasar luar biasa kam. Heh. Kadada menambah lalu, bahkan aku jadi YouTuber nih aja bibinian masih aja aku chati kada membalas inya. Ada aja. Ada aja. Nah, itu jadi apa? Jadi kata-kata. Makanya kan muha kada bungas chat kada dibalas. Nah, itu nah. Filosofi atau pepatah, pepatah Kahfi itu. Muha kada bungas chat kada dibalas. Dan akhirnya banyak yang maulah TikToknya tuh. Makanya am, ini siapa kan maulah TikToknya tuh, kurang ajar bubuhan lah. Habis bejogetan dikira aku nang anunya. Menyerukan bejoget TikTok, bejoget TikTok ya. Muha kada bungas chat kada dibalas. Tapi mangana pang itu. Mangana, bujur, bujur, bujur. Aku merasa banar kam. Sama aku. Kamu merasa lah? Merasa jua. Merasa lih. Ini kawanan lain nyatain merasa nih. Ih, soal menchat binian kan, betul di-read-nya wara. Nah, nah. Tuh pas Troy jua tuh, sarep. Tapi itulah. Kenapa jadi konten reaksi tadi? Ya karena orang ketuju itu. Ketuju itu. Aku banyak sudah awalnya musik. Aku ini kan musisi awalnya kan. Ada 11 lagu kalau nggak salah. Iya, 11 lagu. Imbah itu Imbah itu konten-konten macam, bahkan konten horor pernah aku. Horor. Ih, tapi settingan itu. Settingan kawan ai. Ngalih tuh lah menimbulkan hantu banyu tuh ngalih. Oh, iya. Kecuali ada kawan kita, nah kawan kita misalnya nang hakun tajun misalnya. Soalnya yang jadi pocong semalam di kontenku tuh kawanku jua. Ih, kupupuri nah nya. Itu ikam lah. Oh, berarti nang channel-channel nang hantu-hantu tuh bisa kawan jua lih. Iya. Makanya aku tuh kada kawa jua menyalahkan skeror. Karena aku sadar diri aja jua. Sadar diri. Seandainya aku tuh terkenal konten horor, kayaknya aku selanjutnya bakal konten horor settingan aja. Aku suah jua. Makanya sate gagak. Bah itu banyak nang komen. Kada kayak channel di sebelah aja. Channel skeror tuh mantap kada settingan. Waduh. Dan adikku ini settingan, aku dasar settingan. Iya, iya. Aku sambat jua tuh bahwa adikku settingan. Wah, ini konten yang kada berakal lah. Kada kreatif lalu. Coba cek skeror tuh harat. Ku cek skeror. Oh, sayanya ada jua sate gagak. Pantas aku dihujat. Sate gagak nih. Aku tuh kada muar lawan skeror, kada muar lawan Komaru. Aku kada katuju lawan fans fanatiknya tuh nah. Menyerang ke wadahku. Iya. Aku kada tahu lawan skeror, aku diserang. Iya, itu aku gin suka banar, aku cinta skeror jaku. Aku suka hantu banyu. Aku suka kuyang nang tarabang itu nah. Iya. Aku katuju jua nih kalung wewe kalau nya kawa. Wewe leh. Ah, kalau wewe itu ganal. Oh iyalah, heeh. Nah, aku katuju tuh cakanya kawa request lawan skeror. Hantu banyu. Eh, hantu banyu, hantu kalung wewe atau wewe gombel atau hantu berenang. Kira aku sebuting aja nah pesan nah nih kalau Kamaru nonton. Kalau ikam tetamu hantu tuh aku request nah mintakan nomor buntut. Ih, nyaman paling kada kan gasanku barang. Nih pasukan Troy nih. Pasukan Troy. Ih, memuyaki kan pasukan Troy ini. Bang PC, bang PC, bang screenshotnya wara ai. Kalau nya aku handak merequest hantu kalung wewe tadi kan. Kalung wewe leh. Lawan jua itu adalah hantu yang baik. Oh iyalah. Nah, baik kah? Ada yang baik hantu leh. Iya. Hantu itu baik. Iya. Bila kuitan kada perhatian lawan anak, anaknya tuh bisa hilang dan dirawat oleh kalung wewe atau hantu baranak atau wewe gombel tadi. Oh iya. Bila kuitannya sudah sadar, nah maka dibeliakanlah oleh kalung wewe. Baik, jadi pelajaran. Waduh. Jadi minta cariakan anu hantu kalung wewe. Kada anak siapa nah handak diingu si hantu wewe tadi. Anak-anak yang kurang perhatian lah. Tapi itulah. Aku ti kada handak kada lagi masalah tuh, kulir dah bamasalah. Jadi wahini fokus ke konten reaksi lah. Nah, di reaksi itu ada kutonton biasanya ada kata-kata yang vulgar sedikit. Iya. Padahal di situ daya tarik. Tapi sebagian orang kemungkinan kada handak tuh kata vulgar. Adalah orang-orang yang kayak itu. Banyak ai. Tapi kadang-kadang itu tuh penonton hanyar. Oh. Kalau yang udah tahu lawan aku kan inya tahu aja dah bahwa ini yang inya tunggu-tunggu tuh hungang. Misalnya kayak ganal barang, itu yang bubuhannya tunggu-tunggu. Bagi bubuhan yang hanyar anu kan, hanyar melihat misalnya di beranda timbul, ah video apa nih, bukanya, ih kada bagus lalu pandiran, skip inya. Skip. Ya memang itu tujuanku kawan ai. Aku handak memfilter kekawananku yang katuju nonton kontenku. Bila kada katuju kada usah. Aku kayak ini pang sudah. Ya bujur. Nah itu. Tapi sebagian ada kata-kata vulgar lo. Tapi yang kulihat dari awal sampai akhir ada pesan-pesan di dalam. Ya itu pang juga. Kata-kata misalnya ada orang yang kayak ini kayak ini. Oh, jar ikam tuh jangan terlalu dalam perasaan lawan binian atau jangan terlalu apa-apa. Sebujurnya kalau nya mengamati bujur-bujur video ikam tuh ada edukasi. Iya ada pang sedikit lah, meskipun sedikit aja. Ih banyak nang bajugitan selidril wara. Itu pang jua inspirasiku. Kadang-kadang kata-kata keluar tuh. Ya. Pasukan Troy. Kenapa jadi julukan yang pasukan Troy lagi dulu rasanya dahungang. Ya, dahungang kada di anu, kada disambut buannya dengan bagus. Dahungang. Karena mungkin kada merasa buannya hungang kan. Karena merasa lawan jadi doa jua kan kita aku hungang bujuran aku kan ngalih. Keluar rumah teliur misalnya kan ngalih jua aku. Troy lah Troy. Jadi pasukan Troy. Oh, pasukan Troy. Tapi ini kontroversial tau lah. Hah? Inya anu kan, inya kan ada yang kada maisap Troy kan. Naksan jua ada jua. Naksan. Bubuhan nang macam-macam bubuhan ini aku disariki bang, jangan pasukan Troy bang, pasukan Naksan aja. Tapi nonton ja buhannya. Tapi nonton aja bubuhan ikam nih. Sempurna Luna aja biasanya nonton. Tampari sih kong seorang bubuhanmu gini. Nah, aku berdua kada barokok lagi dulu sempat berokok, tapi aku ampih karena menurutku lah jar urang kada bisa berokok nih kada pintar. Kenapa? Karena amunnya kada bisa berokok masa anu bereknya nang diisap. Dia pintar ya lah kada bisa berokok kada pintar. Iya, iya, iya. Dan kebanyakan berokok pulang bungul. Nah, menurutku bungul. 10 di muntung nah kebanyakan berokok. Inya berokok nih bagiku kawan ai. Anu pang gasan inspirasi modelnya tuh. Kadang-kadang bila tup nah gabul kan. Kaluaran tuh oh selidril aja. Modelnya ayo konten reaction aja. AdSense mu menunggu aja. AdSense tuh pang motivasiku jua. Udah ganalin apa lagi? Demi bubuhan ikam ja, demi bubuhan kan dustaiku itu. Itu gasan AdSense wara ai kawan ai. Ih. Kan. Ya kamu lagi melanji itu gasan AdSense aja. Gasan AdSense aja. Pada melanji lah. Sebenarnya aku mun di kehidupan nyata aku kada jua pang tiba-tiba tetamu orang kan. Hei palirku kajung nah. Kada mungkin kayak itu kalau leh. Kada mungkin. Paling bila lawan bebinian yang kulihati misalnya kawa dilanjii aku lanjii, misalnya kada ya kada jua. Kada melawannya misalnya. Kayak apa? Ini kayaknya banyak disensor kena kata-katanya kawan ai kan. Taundang bubuhan nang hungang di sini bah. Selama ikam mereaksi video, videonya lucu-lucu kan. Yang ikam tonton. Yang menurut ikam beberapa video yang paling lucu tuh video apa? Video anu pang yang banyak ai pang. Cuman yang kuingat itu yang menurutku paling lucu tuh Kindayuk itu. Kindayuk. Ada kan lo? Oh, ya. Nang Kindayuk, Kindayuk ya. Muha nang apa yo? Kaya apa inya tuh, kada ingat aku nah. Pokoknya Kindayuk, Kindayuk bubuhanmu jinya, aku sarik, bungul jinya bubuhanmu berataan. Pas dia minta maaf kalau lih. Harusnya Kindayuk ikam jangan minta maaf, kada usah minta maaf. Iya bubuhan TikTok aku gin muar jua, tapi jadi duit pang gasanku itu. Jadi terus aja dah, terus aja, terus aja, udah jadi, udah jadi, udah jadi, udah jadi. Tetap aja joget. Harus ya. Sebujurnya kalau yang TikTok tuh aku kada membenci pang orang TikTok TikTok. Asalkan selama masih baik. Nang kada katuju tuh be-TikTok nang di belakang bisa. Iya, iya, iya. Nah. Bujur, bujur, bujur. Aku tuh mak jok nih bebinian. Nah, itu sangat disayangkan. Biniannya bungas. Bungas bujur. Lawan cakal lawan seorang. Ih. Aduh, hai. Aduh, lindung banget. Ada nah anu nih, napa ngarannya tuh? TikTok bibinian aku rancak dikirim pasukan Troy kan. Pasukan Troy itu luar biasa jua mengirimi video bokep dikirimi aku ha. Tapi ku download aja jua kan, ku lihati dulu. Tapi bila kadang-kadang moodku kada katuju aku ku balasi inya, jaku jangan kirimi nang kaya ini. Oh, sahnya tuh. Bila aku kada sange kan. Tapi bila aku sange jaku kirimi pang bokep ada kah? Yang biasa tuh yang beberapa detik tuh nah sekali buka ah, maka pas di warung. Nah, iya pas itu. Di langgar ih. Itu kurang ajar jua lah, kurang ajar prank jua, buhanmu tuh. Han, aku kada katuju orang kaya itu han. Karena aku kana jadi aku kirim kawan jua. Iya. Itu menyumpah aja nya. Menyumpah ya. Kita jangan ya kaya itu yang mengirim-ngirim yang prank tuh nah. Munnya handak tuh padahi bujur-bujur video anu nyaman istilah nonton han. Itu pang kawan aja jua kan. Tentang YouTuber Banua. Yang menurut ikam adalah channel nih kakawanan kita di YouTuber. Iya. Kan banyak yang pemula, termasuk aku nih masuk pemula dan ada di dalam forum itu. Kenapa jadi KHP itu kan subscribernya 75 ribuan, setumat lagi 100 ribu. Kenapa ikam jadi hakun bergabung lawan bubuhan kami yang pemula? Ya sekira ada komunikasi bener ya aku. Aku tahu berita-berita tentang Banua kan, YouTuber Banua ini ini orangnya. Itu bener ya tujuanku. Dan banyak jua nih aku senggol lah bubuhan forum YouTuber Banua nih. Hah? Bubuhanmu yang ganal-ganal nih kenapa kada tapi timbul di grup? Tapi aku anu aja pang pikir baik aja. Menurutku lah buhannya kada tahu jua kenapa buhannya meledak. Kadang-kadang kaya itu, aku gin kada paham kenapa konten reactionku nih anu. Jadi aku kada tahu rahasianya apa. Kada tahu rahasianya. Mungkin kaya itu bagi bubuhannya yang udah subscribernya banyak. Kada napa nang dibagi aja buhannya, aku kada tahu kenapa tiba-tiba. Sebujurnya anu aku aja. Tahu pang rahasianya. Tapi aku kada kawa menerapakan. Kada kawa menerapakan lih. Rahasianya tuh banyak yang menonton, banyak yang subscribe. Makanya ganal channelnya. Kira-kira kaya itu pang. Kaya itu soalnya. Orang anunya jalannya maksudnya nah, kaya apa? Makanya orang mengira YouTuber-YouTuber ganal tuh nyaman. Makanya banyak handak menjadi YouTuber jua. Iya. Padahal sebujurnya munnya dihitung rokok, berapa udah rokok habis. Makanya bubuhan ikam nih banyak banar handak jadi YouTuber, jangan lagi kaya itulah. Kada nyaman kada. Ikam kira imbah nyalakan kamera, hai guys 10 juta misalnya, kada kaya itu kawan ai. Ih, ikam harus melawan nang anu YouTube dulu. Kaya apa dolarmu kuning kah hijau kah? Sebelum itu ikam harus 10 ribu apa? 1000 1000 subscriber, 4000 penayangan tuh lapah banar. Aku aja setahun dulu. Menembuskan itu. YouTuber Banua. Tapi ada jua misalnya YouTuber subscribernya ini banyak, tapi viewernya sedikit. Kalau nya pun mau menurutku stabil. Stabil aja. Nah, puluhan ribu atau karena ada hubungan komunikasi. Ya komunikasi itu pang yang penting. Di mana sosmed ada hubungan? Kadada jua aku di sosmed kam. Soalnya di Instagram? Instagram aku jauh banar perbedaan lawan di YouTube. Di YouTube kan 75 ribu, di Instagram 15 ribuan aja. Tapi di situ ada yang mengomen-ngomen gitu. Ada aja yang mengomen. Ya mungkin berhubungan kaya itulah. Tapi bubuhan pasukan turunnya aku muar jua kan mengomen. Masanya ngomen, eh hungang konten babila aja. Jaku ikam hungang dah leh. Ih. Coba sopan santun lah jua pasukan Troy bila handak minta konten. Jangan eh hungang mana konten hungang aja. Orangnya. Kulihat profilnya memang hungang jua pang orangnya kayaknya nih, selidril aja nih. Di forum YouTuber Banua tuh YouTuber yang kamu ketahui siapa? Banyak ai. Yang lucu-lucu. Di situlah si Wildan, si Yudis, tapi Yudis sayangnya ampih udah. Tobatnya kada wani kayaknya nih lawan si Keror nih. Ih, aku ampih sudah aja. Ya bagus aja pang, ya aku hormati lah keputusanmu. Iya. Siapa lagi lih yang aku ketujui di situ, si Ancah Naga ketuju aja aku. Ancah Naga. Ancah Naga kan. Tapi pina mucil mana ini Ancah Naga, kenapa kok mencari kucing terus di grup tuh? Cari kucing. Cogan loh. Cogan Banjar kan. Ini hauran ya. Hauran leh. Kenapa jadinya? Apa di gunung nih bagawi. Oh, iya. Macam anu rame banget minta kumpulan ya. Ototmu tuh nah intanya kawa lah. Awakku nih ganal kayak ini lamak ya kada beotot. Minjam awakmu ha. Kalaunya di YouTuber Kalimantan yang kada ikam katuju adalah Kalau anunya kadada pang. Kalau nang secara personalnya kadada. Oh, Aku kada kenal ulun buannya kan, kada kisah apa aku kada ketuju. Tapi kontennya aku ada yang kada ketuju. Ada. Karena aku melihat kan kontennya. Maksudku tuh kayak apa yo leh? Kayak aku nih contohnya leh. Pina hungang, tapi ku tampilkan real, orang ketuju ketuju, kada kada. Nah, itulah. Ya. Maksudnya jangan ada apa yo modelnya batas lah antara kita lawan penonton tuh. Bila bujur-bujur padahi bujur-bujur, bila kada padahi kada. Iya. Tapi kada apa-apa aja, itu terserah buhanmu aja. Ya lagi udah hungang leh, tapi sebelumnya aku tahu ikam tuh guru. Heeh. Sebenarnya pintar. Guru tuh kan mengajar murid supaya pintar. Iya, iya. Kenapa jadi dahungang ya? Hah? Nya kayak ini kawan, aku rancak aja ditakuni, "Bang, pian guru kalu? Kenapa konten pina nang hungang?" Nah, aku tuh sebenarnya guru tuh kan ada SK-nya leh. Nah, menurutku aku udah mematuhi SK itu. Nah, di YouTube ada juga SK-nya. Ada juga pedoman komunitas yang harus kita patuhi. Bila kontenku tuh tambus ke YouTube, berarti aku mematuhi pedoman komunitas. Dan penontonku kayaknya kulihati anunya tuh kan, statistiknya kadada yang kekanakan tuh, kada banyak. Hampir 90% nang udah tuha-tuha. Orang babulu. Ih, ih. Rambut maksudnya. Jago. Karena apa orang lain kira bulu apa? Itu pang kadang-kadang. Kalau selebgram, selebgram di Banua apanya yang aku ketujui kah? Kan ada Said Jola, Saipi Jola, ada Mona Julia. Mona Julia aku ketuju Mona Julia tuh. Karena apa yang menonjol dari Mona Julia tuh? Mona Julia tuh anu pang nih, inya bepandir lantih. Dan lucu memang juga. Aku ngakak terus nonton video Mona Julia halo. Kalaunya Ipiku? Ipiku kah? Ipiku tuh bagus juga. Kalaunya yang menonjol dari Bebe Bella? Itu nyata ada. Baby Bella. Ini orang parak sini ya? Iya. Mana berapa kilo ke sini? Paling 2 kilo. Tapi inya masih kah bagana di sini. Masih ya, masih ya. Masih ya. Iya. Orang parak sini. Oh, ada WA-nya nih. Aku handak bertamu Baby Bella takutan juga kan. Kenapa tuh? Kalau disundulnya lawan nang anunya kan. Lamas. Bola basketnya ngalih. Bisa lamas ya oleh. Etika sebagai YouTuber menurutmu tuh kayak apa? Menurutku lah. Ini pandanganku kawan lah. Ikam jangan komen kada kekaruan kena. Ini pandanganku aja, murni dari pendapatku. Pendapatku YouTuber itu yang penting inya menampakkan dirinya tuh siapa di situ. Jangan ada, jangan maksudnya ya bujur-bujur lah, jujur lah kayak itu nah. Kalau konten misalnya toksik, toksik aja. Misalnya mendidik ya mendidik aja. Kayak itu aja, jujur aja tuh. Jujur, ya betul. Jangan misalnya model nang di kamera kan, kada usah gini, kena macam-macam pulang, tersinggung pulang orang ini. Iya, kada usah, kada usah. Wih, ini eksklusif nih. Iya. Di channelku kedatangan seorang YouTuber yang sudah berkembang. Iya, kada jua karena aku biasa aja sebenarnya ya di orangnya nang kayak ini ya nah. Sekilas dia nonton menulis di Facebook. Menulis di Facebook. Jaku misalnya kawa ngobrol kita bapandiran nih kawa. Adakah pertanyaan gasan KP ya? Soalnya langsung ada yang komen. Nah, tapi sedikit aja yang aku ambil. Dari Alpi, Alpi. Iya, di Alpi. YouTuber Banua nih. Halo Alpi. Bang Kahpi. Kayak apa habar Nona Gesek? Nona Gesek kah? Kada tahu inya kayaknya bulik sudah nih. Bulik. Ya kan malam di Sulawesi untuk bulik ke sini. Cuman aku udah terakhir aku ada beulah video bahwa aku ampih dah meolah konten Nona Gesek. Karena dolar kuning bos ai. Rawa aku melanjutkan. Ikam tatawa aku miskin di sini. Kan tuhuk mengedit-edit ya. Itu mengedit kan inya bejoget. Bubuhanmu, weh bang rame bang. Aku maka rokok Troy kada nukar. Gara-gara masih bagus aja goyangannya tuh. Ih. Terus ada lagi dari Arjun. Arjun. Arjun Pandulangan. Pabila corona ampih aja. Ma aku kada tahu kawan ai. Aku berharap mudahan lakas lah corona. Amin. Aku merasa terbebani banar corona nih nah. Kada kawa kemana-mana aku beleleh. Padahal aku nih palalah banar orangnya. Kalau nyari ikam bulik semalam pas zaman-zaman lagi. Ih, aku hari raya haji kada bulik. Kan. Hari raya Idul Adha barang aku bulik kan. Saja betamuan cinta nah. Uis. Jadi hari raya. Hari raya semalam tuh kada bulik leh. Kada. Kuitan ikam di sini. Kuitanku di sini. Jadi video call aja minta maaf lahir batin, minta maaf lahir batin lah. Inggih ja. Mak sadih ya aku kam. Ih. Hari raya sebelumnya suah kah kaya itu? Kada suah aku, pertama tuh perdana aku. Jadi kaya mana perasaan itu? Ya, asa sadih aku kada betamu kuitan kan. Betamu betatap langsung. Kuitan, maka kuitan tuha sudah kan di rumah. Anaknya di tempat jauh. Masih ada keduanya? Masih ada, alhamdulillah. Panjang umur lah, abah mama. Di situ jadi guru lah pasti, kuitan ikam tuh selalu mengirimi doa-doa. Ikam merasa lah kesuksesan ikam nih karena doa kuitan. Merasa banar aku, karena kada ada siapapun kawan ai yang mengawani aku sampai aku mungkin bisa disambat YouTuber dan aku jadi guru di sini. Aku kada bisi pacar mendapatkan itu tuh. Jadi motivasi pacarku kadada di situ. Kadada aku bisi pacar. Pacar ikam tuh pas anu ya. Pacarku udah ninggalakan, aku kada handak lagi bepacaran. Bukan kada handak bepacaran, cuman kada payu-payu jua apa. Ih, kada payu-payu. Nah, ini bagian dari tingkah ofisial. Bujuran kada payu tau lah. Bujuran. Bujuran kada payu aku. Jujur nih, pasti ada yang manchat. Ada ai, mbah, nya kan ada yang manchat anu aja macam-macam kan. Mbah ku buka aku kada anu, kada seorang pula yang kada. Iya, kada menaksir aku. Nah, itu. Kaya apa? Ngalih jua kan dipaksakan. Ini kada mau karas kawan ai. Ih, aku kaya ini muha selera aku tinggi anjir. Jadi amunnya ada ngarasnya dipaksakan. Iya, itu pang jua nang bungas-bungas betingkah pang jua. Atau kaya ini, bro. Tapali muhanya. Mun awak bagusnya tapali muha lawan topeng Luna Maya. Kada kawa kawan ai itu, kada kawa itu. Tetap ai aku melihatinya. Ah, pakai masker wahini. Masa bajunya bepaculnya bemasker sebigi sini aja. Mata pakai. Ngangkang kan kaya nang urat bangkai itu. Tapi bemasker tuh kaya lucu banar. Tapi hati-hati jua wahini lah kalau kita tamu di jalan, tatamu ya bibinian misalnya, oh pinda bahinol, itu pakai masker, kita handak minta WA. Kenapa bisa lakian? Hati-hati, pas buka masker hanya besisingut. Asli ikam, ini berebai makin banyak bancir ha. Takutan banar aku di terminal tuh. Astagfirullah. Aduh. Aku suah ditimbak. Kandangan, Kandangan banyak lah Kandangan. Ada kah? Aku suah ditimbak. Ditimbaknya? Ih. Kenapa? Di mana aja aku dapat? Aku tuh nah. Ikam hakun lah jadi pacarku aja. Tapi kan terima lah, terima, terima. Ada lah, aku masih normal lah. Lalu ai kan barang ai kan. Apa banjir banyak beduit. Kau kawan nah. Aku tuh penasaran lo. Ikam hakun jadi pacarku. Kada ku jawab nih. Kenapa garang ya? Kenapa garang ya? Amun ikam jadi pacarku kaina ikam ku isiakan buhan pulsa kuota. Berapanya? Weh, guys, aku kepo aja nih kisah handak mengetahui. Akhirnya ya isi 10 lah apa nih. Harga diri kok. Iya, bujur jua kan. Diri, biarpun berapa tuh kan harga diri ya. Sama seorang masih kawa makan minum. Hakun aja malawani bancir asal jangan betamu. Mun malawaninya bechattingan kada apa-apa. Bakawanan ya lah. Iya. Pacang betamu disuduknya seorang deh. Tuh harga diri. Habis am. Pagat urat jagau. Ya, munnya saya disuduk tuh baik membalas aku lah. Ih, sambung puting pulang aku lah. Aku berukuk tarus kan, pandir tarus berukuk jua kita. Cuma jangan kebanyakan berukuk. Jangan kebanyakan leh. 10 rukuk di muntung. Ya aku nih kada bisa berukuk, bisa disambat orang kada pintar kan. Kenapa kada bisa berukuk kah? Aku dulu berukuk bisa. Abahmu bisa berukuk? Oh, dasar kada bisa. Aku kawananku banyak abahnya kada bisa berukuk, kada bisa berukuk. Sebujurnya aku tuh berukuk tuh mulai bahari, mulai SD tuh. Tapi kau berukuk nang kaya itu wara kalau. Nya berukuk tuh ada nang jakat ke dalam. Kada, kada. Jadi aku tuh berukuk mulai bahari zaman paikat. Zaman paikat berukuk dah. Habis anu kursi, anu kursi neneng aku tataki. Kini ada pertanyaan lagi dari Ya, lanjut. Agus Ripki. Agus Ripki lah. Ada grupnya kah pasukan Troy? Ada, ada grup WhatsApp. Misalnya inya handak gabung misalnya. Kawa ai, cuman adminnya lain aku itu lagi. Kuserahkan karena itu kan grup pasukan Troy, jadi itu milik pasukan Troy. Iya. Jadi aku kada handak mendikte apapun di situ. Terserah buhannya ai. Jadi ada ya kalau jadi kawa aja masuk. Kawa aja masuk. Tapi kan bepadah ada adminnya. Adminku tuh penyarikan orangnya. Kada kawa pina nang dikirimi stiker. Ada ketentuannya juga di situ. Ada, ada. Ada boleh mengirim. Ada. Kecuali aku yang minta. Bila KP Official jangan mengirimi pang dah masukkan di situ. Iya. Dari Dedi Wahyuni. Iya. Kada banyaknya takunakan. Apa aja? Harga Troy di Barabai berapa aja lawan kotak Troy kawa kada dijual? Kawa nih 10.000 dapat rokok Troy sebungkus. 10 biji. Oh, 10. 10 bungkus anunya nih kotak. Kada ada mengumpulakan leh. Kada ada aku. Mungkin pasukan Troy ada yang mengumpulakan leh. Soalnya di Kalimantan Timur kawannya urang kada betukar ngini, di Barabai aja. Betukar di Barabai leh. Ih. Jadi ku buang aja ngini. Biasa apa aku nyiap anu kotak Troy. Nah, dari M Khairullah. Ipikku sip aja lah. Ipikku sip, awaknya putih bening. Tapi mungkin seleranya tinggi, kada kayak aku. Iya. Mungkin aku nih cuman ratik wara tuh nah bagi Ipikku. Karena Ipikku tuh kan kalau dilihat di muhanya, awaknya itu kan kayak high class benar. Oh. High class orangnya itu. Ih. Tapi pandirnya lantih pang. Kayak merak ya pang pandirnya tuh nah. Ih. Cuma menurutku Ipikku tuh sadang. Sadang leh. Sadang aja pang. Menurutku. Cuma menurut inya aku nih kada sadang gasan inya. Ih, itu pang jua kawan ai. Menurutmu pang sadang lah. Menurut aku jujur kalau misalnya aku prediksi Ipikku bakal melawani aku, ku anu ai. Cuman aku tahu dia kada hakun nyalon aku. Kada hakun. Nah, jadi Ipikku, parasaku ikam tuh sadang. Bahkan aku menchat Ipikku, men-DM tuh. Oh, ini kada dibalasnya, kurang ajar. Sama aja ya. Padahal aku itu kan anu kada ada modus di situ. Aku minta izin lah handak mereaction. Nah, aku itu juga. Sekalinya kada dibalasnya, ku anu, ku upload videonya, kada ada komentar aja, berarti jaku diperbolehkan aja. Nah, iya karena asal bepadah aja, bilanya diam kada ada melarang. Heeh. Boleh aja. Asal bepadah daripada kada bepadah ya lah. Nah, aku sama aku itu juga. Kada dibalasnya juga ih. Kada balas aku, tapi aku paham aja pang. Itu mungkin Ipikku kan, Ipikku nih lah nah. Nah, gugur rokok Troy. Ipikku pang nih. Ipikku tuh lah menurutku salah satu apa selebgram nang anunya tuh naiknya tuh sangat drastis tuh sepanjang sejarah tuh nah aku tahu. Kalah bubuhan yang lain. Anu mungkin ada lagi yang lain gina. Tapi untuk saat ini Ipikku dulu nomor satu. Soalnya kan langsung 200.000. Karena ada tuh yang mau gabung-gabung kayak di si apa Yusuf Bantat. Iya, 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 iya. Sama gabung akhirnya orang tambah terus kan. Iya, iya. Kena bola saljunya. Aku sebenarnya handak aja beulah konten di Instagram tuh, cuman kulir kan kada ada duitnya pang. Iya, oh, TikTok kulir pang. Aku. TikTok ada aja. TikTok tahu ada lah TikTok. Nah, bang udah ikam bisa bejoget-joget. Aku udah bisa bejoget. Aku udah bisa juga. Kam melihat jogetanku kada nang terhibur tapi gelianan nih kam melihat aku joget. Kayaknya bakal ada lagu pulang kah? Lagu kah? Ada rencananya bila aku jadian lawan nang ku dekati nih. Aku ada mendekati bibinian. Yang cipta lagu nih. Jadi aku ada maulah lagu nang itu khusus gasannya. Wis. Munnya handak jua gini lawan aku lah, aku kada tahu masih. Pas yang melihat aku mungkin kan bah dia orangnya kayak ini kah. Kada jadi aja aku nang lain bisa aja viral bisa. Misalnya kawin maharnya lagu ada ya, belum ada sakulih. Kalau misalnya jepit ada dah. Ada kuitannya kada hendak juga. Apa aja yang ini lagu wara. Aku hendak duit, duit jujuran maksudnya kan. Lagu ini kada kawa maulah ikam nang kawa ke acaraan. Tapi sandal jepit sama kamu kawa. Sandal jepit tuh settingan jua menurutku kayaknya. YouTuber settingan. Ih, YouTuber. Makanya kawan netizen nih nah ikam jangan terburu-buru menghakimi aku. Dengari apa aku bepandir tuh dulu. Settingan tuh kawa kita. Makanya aku heran tau lah lawan bubuhannya nang membela-bela segala macam tuh. Ikam kada menonton nggak videonya tuh? Aku aja jelas melihat bahwa kayaknya settingan ini nah. Nah, itulah, itulah. Mohon maaf lah, mohon maaf. Oke, jadi itu tadi bincang-bincang dengan Kahfi Official atau Jenal Kahfi. Ternyata walaupun pandirannya cepat-cepat lucu, tapi sebujurnya kita kada kayak itu. Iya, kada. Kayak itu aja pang sedikit juga. Sedikit-sedikit ada. Tapi aku memposisikan diriku sesuai misalnya aku di sekolahan, aku kada kayak itu. Tapi misalnya aku beulah konten, ya aku kayak itu juga. Anu pang batakun pang lagi. Masalah konflik ikam lawan si Karor kayak apa nih? Habis saya kisah udah. Habis udah. Iya, habis dah. Aku kada hendak ada masalah lagi, kulir bener kawan ai. Ih, sedikit banyaknya komentar hate dari ikam tuh masuk ke YouTube-ku menyakiti hatiku itu. Sakit hatiku kawan ai. Aku sama juga kan aja. Aduh, jaku nih. Meskipun aku mencoba untuk kada apa-apa jaku, tapi pasti ku baca kan. Ma ai hah, jaku kayak ini bener gak aku dipandang bubuhannya. Ujar orang yang mau ngomen tuh seharusnya aja para YouTuber Banua ini saling mendukung, saling mendukung. Selama ini berasa lah ya buhannya mendukung-dukung. Pandang aja jua. Coba nah bubuhan ikam YouTuber Banua mun misalnya saling mendukung. Hakun lah dibawai collab lawan yang tahalus? Kada hakun. Ya hakun collab sama-sama ganal. Nah, berarti itu komentarnya para buah netizen aja yang komentarnya tuh ya. Ih. Oke, terima kasih KP Official. Iya. Tutup lawang.